Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere, cho'q qe sa' komonil. Ex na'b'ej, ex yuwa'b'ej, ex alal k'ajolb'ej, ex tzolom, ex aj k'utunel, xook'ulunk wi' chik, ma sa sa' leech'ool? Ok qe wi' chik xwotzb'al eerik'in jun li k'anjel. Ok qe xtzolb'al sa' komonil li k'anjel xkawresman cho'q eere. Tzoloqo Q'eqchi', jun li k'anjel b'ar wi' sa' komonil naqatzol xtz'iib'ankil ut xyaab'asinkil li qaatinob'aal. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al xk'ab'a'eb' junqaq li loq'laj xul. Pich'. Jujuy. T'iw. Q'uq'. Yak. Jeeketzo'. K'anti'. K'aq. K'ap. K'ayay. K'opopo'. Tz'i'. K'uch. K'ook'ob'. Lukumch'och'. So'sol. Sip. Amoch. Soch. Tz'uumxik'. Suq. Tap. Mis. Ch'o. Tuulux. Uk'. Muluq'ut. B'antiox eere, xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, xootzolok sa' komonil. K'anjel b'i xk'e chi wulak sa' lee junkab'al xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Jun li k'anjel junelik naqab'eresi, tzoloqo Q'eqchi'. Xiqe b'i' xkawresinkil chi junaq li k'anjel. Choonume'q b'an toj sa' jun kutan chik. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.